morte. En sa robe, couleur de feu et de poison, le cadavre de ma raison traîne sur la Tamise. Des ponts de bronze où les wagons entrechoquent d'interminables bruits de gonds, et des voiles de bateaux sombres laissent sur elle choir leurs ombres, sans qu'une aiguille de son cadran ne bouge. Un grand beffroi masqué de rouge la regarde comme quelqu'un immensément de triste et de défunt. Elle est morte de trop savoir, de trop vouloir sculpter la cause dans le socle de granit noir de chaque être et de chaque chose. Elle est morte atrocement d'un savant empoisonnement. Elle est morte aussi d'un délire vers un absurde et rouge empire. Ses nerfs ont éclaté, tel soir illuminé de fête, qu'elle sentait déjà le triomphe flotter comme des aigles sur sa tête. Elle est morte n'en pouvant plus. L'ardeur et les vouloirs moulus, et c'est elle qui s'est tuée, infiniment exténuée. Au long des funèbres murailles, au long des usines de fer, dont les marteaux tannent l'éclair, elle se traîne aux funérailles. Ce sont des quais et des casernes, des quais toujours et leurs lanternes, immobiles et lentes filandières, des heures obscures de leur lumière. Ce sont des tristesses de pierre, maisons de briques, donjons en noir, dont les vitres, mornes paupières, s'ouvrent dans le brouillard du soir. Ce sont de grands chantiers d'affolement, pleins de barques démantelées et de vergues écartelées sur un ciel de crucifiements. En sa robe de joyaux morts, que solenise l'heure de pourpre à l'horizon, le cadavre de ma raison traîne sur la Tamise. Elle s'en va vers les hasards, au fond de l'ombre et des brouillards, aux lombrissures des tocsins lourds, cassant leur aile au coin des tours. Derrière elle, laissant inassouvi la ville immense de la vie, elle s'en va vers l'inconnu noir, dormir en des tombeaux de soir, là-bas, où les vagues lentes et fortes, ouvrant leurs trous illimités, engloutissent à toute éternité les morts.